Aquí te va un truco súper sencillo para controlar el bruxismo. A veces estamos muy tensos y estresados, por lo que apretamos los dientes muy fuerte. O en la noche cuando dormimos también los rechinamos. Por eso es que tenemos dolores mandibulares muy incómodos. Para evitar eso, primero ubicaremos el hueso cigomático. Está aquí. Luego de ubicado este hueso vas a hacer movimientos circulares haciendo presión y jalando hacia el ángulo de la mandíbula. Repítelo de 6 a 8 veces en ambos lados, 2 veces al día. Este ejercicio lo que hará es liberar la tensión del músculo macetero, que es uno de los principales músculos de la masticación. Si aún tienes dudas de cómo controlar el bruxismo, agenda una cita en el link de nuestro perfil.